Camera lo ese. Marwari abang ladak neli longle along hala building abang kimi-et. Mane aphrang ke laso longle abang ke nelitum aphan mondol pen SK na bhag tanglo he. Halaso ahut abang ke neli hala chek pen, pu ene pu chek pensi raklok si bikok le. Almu abang ke. Japhi abang ke neli ta hala neli baba so der amat stroke long amatsi neli ta hapu daming nangkok amatsi. Laso esek si, laso building abang parjap-ikdetlo. Labangso without my concern, and hala pilo po jongsi pini laso boundary wall jongsi kimi pulo demarcation ahut neliphan isi alo nangpale nang demarcation alo. Pakan nangpale. Labangso alongle apatta komat amen lo kedo ke? Labang ke neli ik adabang. Amen si do. Marwari pu komat? Marwari mane hala Sumit Sharma. Sumit Sharma. Sumit Sharma. Sumit Sharma ke mat? Sumit Sharma ke dak hala LDO opposite si do-ik, son, pini akula do hardware ne, pini paint na dukan do-ik. Oh, Asian Paint. Koson pensi nangli longle kacherai longlok lo? Cherai longlok mane neli ta hala, neli baba so der mati di, stroke longlok pen mate Guwahati damjui nang mat dam. Laso aphi si? Nanglo amat laso aphi si mane, laso si wall chikuri-ikdetlo bon. Ame, aphi neli nangle an ke last ahut so nangle-iklo mane ho laso dorja anchotlo mane. Na, ante laso nang plaster kuri-ikbomlo. Kachingki chethan ave ma non aphi ke? Non ahut ke dolo ke halaso Marwari abang longle anta ave-iklang mane aru do-iklang mane. Mane nelitum alongle mane aru do-iklang ta. Halaso Marwari alongle pleng-iklang. Nangli longle ko-an adang kedo lo? Do ke do e. 8 lusa. Ene ke aphrang dokhol dak ke 14 lusa he. Son dak koson son ne mong nol atum ne koson ne bang phan ilap lo. Ante non nangli bang hem kim dordedetlo bono nangli bang. Kalang lo, hem kim dordedetlo. Ante labangso alongle nanglitum demarcation kuri nangji pu komat mondol aphan lo kachiki ke? Demarcation kuri la Albert Teron aphansi pi-iklo abostu. Ante Albert Teron aphansi nanglitum longle lo pu nangchordakde ma? Nangchordakdelang, ene pusi nelitum ta pu fencing si logai longlo. Kevang kevang, halaso arni. Pu-an lo de ho, pu-an chot la he. Sitame pu-an sose de tahai mene. Ante halaso awal, halaso bangso awal ta nanglitum dong achukuri ma? Kali, laso Marwari si bonaidetlo. Nangli Ani tum angbong nangchejokdundelo. Marwari amen koson amen ke? Marwari amen ke Sumit Sharma. Sumit Sharma konatlo kedo ke? La LD opposite si do. LD, Little Dragon opposite. Tangte alangli along ta hala patta aphrang do. Gas agency ada. Halaso aparok along ta patta do ma, halaso Marwari along ta patta do ma? Halaso Marwari along ta non patta do pusi pu. Anta halaso Marwari kipu ke la non ko-an lo land ke plot kedo. Lapen ta ako kom thuhek lang ta hala Marwari abang pu. Acha, acha, non nangli ke-ot dong apatta nangli mentu aningkan si lake semar-ik? Labang ke 1982. Nelipo aphan, nelipo kedo, hala, nelipo kenang ana pilo po, dak na charlibom ahutsi laso apatta kabonai. College charlibom. Lapen komane Teron sangho pu ladak do. Amen abang nelitum ta chinine tame alanglitum aphansi longle neli longle along kopima angton aputhak abang ke alanglitum si chinilo si alanglitum mele chingki rong pusi purong. Non abang ke komane a-chairman kevang aparok ladak nangdolo, Karbi alongle nangcherai bor-ilo, non abang ke komane Karbi aphansi dak nelitum aphan nangpachebong aphan nangtointhu. Laso abangsi pini ingchin hijan nangpachedaipo bisar hejo. Bang aparok atum ke dak methang angbong si nangkelemlok. Ta Karbi atum chinine alam ta lakh isi hini pensi so dalal kachekrong pensi pini, kethe kachekrong pensi pini, longle phelang chejor pensi pini alanglitum lapusi klembom. Lasi laso abang ke chidia un-e longle amen pen non jongsi khei aphan kacheber pulo labang ke itum pangthek ponji lapen ingsai ponji jongsi komane abang kudo pulo tangte. Ning ke-oi memenai abang ke ladak methang angbong komane kachejokdun abang ta do Karbi angbong. Non langnang pulo tangte Diphu angkangpi along ta penang an adim lapuson dolo parok atum Karbi alongle kacherai bor-i puke dopiklo. Dopiklo lapen laso amen pensi la-an arni pen longle alam ki pen chesong bom abang bomlo. Tame non ladak abang langnang pulote alanglitum abang ke 1982 pensi laso longle abang ke alanglitum longle amen dolo 1982 pen. Non abang ke la 1982 pen alanglitum longle alo che-ot dong Manik Rongpi alangli asangho. Laso alongle alo che-ot dong aphi poi tame pini laso alongle along thotsi komane Marwari atum pini dak longle chejok thotpo alanglitum chebang husa chechinine. Tangte pini circle office along kedo mondol punon, SK punon, ARO punon, even EM anta jongsi representative anta in charge anta pini Karbi pulo tangte Karbi alongle theklor longle ahemphu abang chechinine set, chemanghu set, kosonsi dak longle amen kachethap longloklo. Pini alanglitum ahin pen aphong aphong choningrilo, lamthe palelo, complaint pilo sitame pini arni anta SK mondol atum abang kipu abangke nangtum abang buja buji understanding do rong pusi purong. Halaso buja buji meaning abang kopilo? Tangka komane komane sa tangka lakh isi hini en amala pu chepangsamri noi putong pu ma kopilo sitame lason pensi pini abangke alanglitum alongle abangke chelongledetlo. Nelitum along birta nanglelo, nonke laso longle along abangsi pini 14 Lusakon do alongle along pini komane Marwari abang longle do theklor tame dak hem abang chikim bor-idetlo. Lapen laso pen anpar abang ning kejangje lapen ning kipung abangke methang hijan angbong abangke ning che-oi thai ave, dak law and order che-follow lele, law and order pen chethan lele, law and order pen chether lele, case chepi jingjeng kenang ave. Karbi hijan angbong mane kechokche pune chedam phut halaso angdengsi kacheklem non halaso angdengsi non abangke kachingsai kachelang nai aporlo. Pini laso mo pen dak itum ghonta isi sose kanghong laso longle along. Pini aparok ahemphu aphan kolo aparok abang chevang ahe, aparok chevang ahe, nangchetoi komatlo, komane Karbi aphan. Amuka abangphusi pini kechini-etlo pusi pini dak Karbi atum aphansi pini dak nangchetoi pulo tangte, pini halaso a-Marwari aphan pini karchakdun atum komane Karbi si dokoklo ma? Diphu malom jongsi, Diphu le Karbi Anglong angkangpi along penang ana case ason chedang longlo, komane aparok alongle karchakdun abangke komane dak dalali dopon mene 1-2 lakh ajoine pensi komane dalali dopo, pini Karbi hijan angbongsi, pini ke kacherai Karbi hijan aphan cheberhetsi komane Marwari, komane Bihari, komane keche aso aphansi pini ke longle kerai pidun, Karbi aphan keberdun, Karbi kacheber seroi asonsi manrong. Lasi laso dalali abang tonangpo Karbi Anglong along. Laso dalali abang tonangpo, non ladak abangke itum ke komane aphan Karbi hijan angbong ke law and order pen itum kachipu nai abangke lake itum akenang ave, Karbi hijan ke chedam phlut, chingki phlut hala abangke itum chipu thai ave. Methang hijan apot jada bidi pen amat chepakengpo. Lasi jasemet pet abangke akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso jasemet ke non hetame alangsi Land and Revenue in charge ke lapu puchot Karbi Anglong along atok ano penang an adim along ason Karbi alongle kacherai bor-i dopik. Halaso along jongsi pini la-an jongsi loose isi authority lapen loose isi a-system pulo tangte ladak pini arni pi apotsi council atum chingsai sedetlo. Akehai Tuliram Ronghang kipuver, akehai Dorsing Ronghang kipuver, akehai Amarsing Tisso kipuver, Karbi Anglong Karbi si kehai, Karbi si kachari ase ke pini ke Karbi Anglong si pini Karbi atum si amekri meklang kibunang longle phelang kithi pen chenglok, Karbi atum si kiphung kisung kepho chechak nanglok pene lahelo ma Karbi kehai ke. Lasi akehai Tuliram Ronghang ta alam ningje chot kali, asai abang chepaklang noi. Lason thotsi pini dak vanglo, lasi pini abangke Team Karbi Anglong atum anta pini pherangke achatai pensi pachinilo, alangtum choningrilo. Laso adim along abangke dak Rongpi sangho atum aphan abangke kali ti nelitum sami thurpak pensi dak nangpangthai, dak sai kaprek prek anujok nangke-e, ladak nang kaprek nangkim nangkerang abang labangke nangchengpo ladak. Athe alongle Karbi alongle vek, lasi ladak abangke badu Karbi ta chejokje dani lapen jongsi komane kachejok abang pu dokok pone halaso abang pu panda pangthek nangji non apor. Karbi atum non lake khei hijan angbong kacheber lapen khei hijan angbong la komane lakh isi hini sika isi ajoine pen kachejor-et, halaso kachejor si pini abang nangvirang-ranglo, pini lethot tame lasonlo. Pini PGR VGR alam ke non het non ta laso amede abang mepmelang. PGR VGR alam ke non anta judun-elang. Halaso kejut-un-e ason thotsi pini Karbi Anglong alongle adangpi along tame laso angdeng ma pusi dambompo. PGR VGR alam ke along ta non kachesong angdeng puthot dengtup, dengponphitpo, lasi halaso along abang ta rat det abangke ning bibepin pen ephong ateng ephong amang jasemet abangke kachesong karjap halaso amede abangke kapap ma Rongphar sangho ta pulo pen hala Hemphu vek mata pulo, lake nelitum kebok thap kejut thap lapen Karbi Anglong along non ason chingrum ra, pu echehera Karbi Anglong asor aphanta palang nang pule labangso alam ke kaningje kalidetlo. Pini ahemphu ke kesung ajoine si cherap chitonang pu kehang si kevanglo. Pini ke lapuson angdenglo je Karbi alongle lo. Alanglitum pulo 1982 pen apatta otdong, chi-otdong. Ladak Diphu, Karbi Anglong ke ajat nonta Diphu ke asohor pilo, ilitum a-capital alonglo, Karbi atum jakong kedo nangji adim alongsi, alangli longle vek. Alangli longle vek si, alangli helo. Alangli long, alanglitum along alongle lo. La helo. Lasi laso adim abangke, la wall kurilo, Marwari abang, athe abang tangka do. Amatsi tangka ajakong pen la-anlo labangso a-wall kakuri tame alanglitum aphan pachinine pin pen abang angton wall kuridatlo. Hala pu tame langroi. Diphu aroi lo. Diphu aroi alangroi ke bang hem kimthip. Diphu Karbi Anglong Town Committee atum pilo pupo hala ke. Latum tong order pilo ma langroi langjeng anta Marwari atum hem kim longlo pu he. Karbi alongle aphan langpi pen hem kim damnon pu he. Ta pini arni labangso Karbi Anglong along, labangso Karbi Anglong along batai batai longle phelang alam keklang iksi un-e, ik un-e nangkoklo. Bang akhei aphan itum ta non ateng pute pu-o thai ave. Itum a-Karbi atum si kachopalar. Karbi atum si kapanamtoi. Karbi atum si karjapdun. Kopulo pupo dalal. Dalal kachoklemdun. Lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri abangke nanglitum aphan nangsorsar aphan kalilo, nelitum abangke je Karbi an methang alongle phelang a-rights abang chi-ornon. Apotsi nelitum pu abangke ladak ke evict nangpo. Lake 1959 Mikir Hills. Mikir Hills jitu land act ateng pen labangke ejectment ladak abangke alangtum klem nangpo. Lake ilitum circle officer atum prapjin pen notification pisi ladak aron re pen kachirai atum aphan ke hek nangpo. Lasi ethevek alam kepudun abangke Karbi Anglong a-Karbi atum. Ilitum solangdo Karbi do-an abangke ning isi pen dora bang aron re pen ilitum aphan nangkechirai pithip. Jakong horang bang tangka maha pen keber thip. Aparok ahom atum along pen ilitum alongle phelang abang chipajokdun nangpo. Non apor lake nelitum si jakong kethe kachisong atum si palongji lapu alam kali. Thurpak nangji pu abangsi nelitum kipu. Ning isipet nangji pu abangsi kipu. Lasi kai amatsi je politician atum, political party atum aphan kacholang ke ilitum akhei virdetji. Ilitum a-Karbi amatsi jutkokpo. Lapusi ilitum ke ha Hojai along, ha Nagaland along, ha Manipur along, Mizoram along, Assam along ta lapuson alongri nangkethikpi ke avelo. Ilitum jongsi methang a-Karbi atum ehem thikup, ehem bhit jongsi chirai un thekthe, chisong un thekthe, chiraikom un thekthe pulotangte, ilitum ke la mentu si kevirpo ma, la ilitum chonghong prong an avelo. Lapusi solangdo Karbi arat atum aphan kachiningri abangke pini la Rongpihem asor atum akisung ason thakthak ke alanglitum ta kethekthe kachinine atum kali. Nelitum,